Today, a very important day in the history of Nongtlang Government Secondary School, where we are inaugurating this new school building of the secondary school and also laying the foundation stone for the auditorium cum administrative building of the school, Nongtlang Secondary School. We are laying the foundation stone for this new administrative cum auditorium for this Nongtlang Secondary School at an estimate amount of rupees 1.22 crore for the benefit of the student and the school itself. Yong kane ka 21 tarik u bnai ba 12, 2021. Tæ ngi ya don lang hangne ban sakhi ya ka jingplie paidbah ya kane ka new school building yong ka Nongtlang Government LP School kaba la shna lyngba ka funding yong ka Border Area Department kaba shongdor 35 lak. Tæ nga ai khublei ya phi baroh don lang hangne.